podcast di Human Resources. Permití mi deseá bo un felis mainta. Bon biní den nòmber di Smith and Dollars Coffee na otro edishon di Nos Mainta. Awe nos ta bibo i direkto for di Universidat di Aruba. Na e momento aki den e aula principal ta tomando lugar un mini seminario. Masha masha bunita mes nos a mira diferente invitadonan cu ta presente den e seminario aki. Esaki ta en conexion cu e diescinco aña di existencia di Fundacion of Stichting Fundacion Rancho. Durante curso di programa aki nos tin diferente di invitadonan cu ta awe keynote speakers durante e evento aki y tambe nos otro invitadonan cu nos ta comparti e mainta aki. Un mainta hopi dushi, sol a cabi sali un poco skerpi, tempran tempran ta tin e nubinan cu un tiki bendicion, e tempo ta keda un poco activo durante curso di e prome parti di dia. Aki rato den e informacion di tempo nos lo por duna bo tur e detayenan aki di nos tempo. Nos tin tambe invitado awe mainta nos amigonan di Nagico cu ta akinan. Nos ta na caminda mes pa kinan un tiki cu awa yobe nos a topa dos accidente pa motibo di ya core mucho pega tras di otro ora esun para dilanti y si bo ta coriendo hopi pega caminda un tiki moha y e ora e brake no ta suficiente. Asina ta mantené velocidad, mantené distancia ta kos ku nos tur a siña ora ku nos a pasa nos examen di rijbewijs naturalmente. Mantené semper un distancia pa ora esun dilanti brek pa bo por para na tempo. Nos a topa ku dos accidente innecesariamente autonan ta dal tras di otro ku dañonan material naturalmente danki Dios nada grave loke ku mi a wak awe meinta pero e daño material ta kosta. Loke ku mi por a wak ya ta kosta un par di mil pa asina ki drecha e dañonan aki. Nos tin nos amigonan di Nagico ta akinan, ki rato nos ta kombersá ku nan mientras tanto. Asina ta, nos kier a desea bo keto bai un dushi mainta, nos mainta ta bai kuminsá un djis aki, pe promé ke esei nos ta bai den un break kòrtico i nos ta bini bèk ku nos promé invitadonan i tambe nos lo bai duna bo aki rato e informashon di tempu pa e dia di awe. Nos ta bèk djis aki. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.away! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Broken! Ever since I started wearing hands-free Glide Step Skechers Slip-ins, my other shoes are useless. With Skechers Slip-ins, I just step in and they're on. Try Skechers Slip-ins. Aruba un felis mainta, bon bini den transmision bibi directo awe manera Ivana a anuncia un rato pasa for di Universidad di Aruba. Awe nos ta conhuntamente cu un seminario cu ta tumando lugar for di awe mainta tempran te cu atardi akinan den aula di Universidad. Esaki ta danki na Fundacion Rancho tambe cu ta celebrando nan añanan di existencia. Aki rato nos tin conversa cu nan tambe kico tur nan tin programa pa awe, kendenan tur ta e oradornan invita. Pero den nos edicion special di awe celebrando diversidad, cultura, tradicion y historia, nos ta conversando tambe cu esnan cu ta celebra pa proteha nos binticuater shete. Esaki ta Nagico cu awe mi ta asina contento di tin nan semper ora nan ta ta cos bon nan ta bin comparti cu mi. Anto awe tin un campaña que se yama e campaña shona cu nos tin comparti cu bosonan. Feliz mainta, danki pa acompaña mi awe. Bon dia, bon siman, feliz mainta pa Xiomara y tambe pa tur televidentenan. Sigur nos tin nos campaña na caminda pa Mundial, caminda na final di e campaña nos ta bay regala dos persona un flat screen di 65 inch, unda cu nan ta bay tin esaki net prome cu Mundial cuminsa pa asina nan por disfruta di esaki na cas. Wow, anto kico tur nos tin cu haci pa por participa? Sigur, sea bo ta renoba bo seguro di bida of bo ta cumpra seguro di bida, tambe bo seguro di cas y asina bo ta automaticamente ora den tombola pa asina na final di e campaña, dia 26 di mei, ora nos lo ta bay anunciando e dos feliz ganadornan. Pa seguro di bida bo por cumpra cualkier seguro di bida, e por ta esun mas barata, funeral, of bo por cumpra un di esunnan mas un tiki mas costoso, sea ta un plan sea cu tin savings of na final bo ta ricibi un bon cash out y pa bo ta bon sigura. Anto tur esaki ta entrante awe nan por haciele? El a cuminsa desde 20 di maart, dus bo tin desde 20 di maart te cu dia 22 di mei pa participa. Dia 26 di mei ora nos lo ta sacando dos feliz ganador. Anto esaki ta tuma lugar den presencia, mi ta imagina, di notario, etcetera, pa tur cos bay oficial. Sí, corecto, nos ta haci tur cos netjes. Anto dos feliz ganador mester ta presente? No, no, nos lo yama nan. Dus na momento cu nos tin e announcement di e dos feliz ganador of nos sa ken nan ta, ora nos ta yama nan of nos ta Facebook message, asina nos ta contact pa asina nos por cuadra tambe pa por entrega e televisionnan. Corectamente. Anto pensando cu ta e clientenan existente tur ta participa ahora? Sí, pa mester renoba. Corecto. Tur cliente cu renoba of cumpra un seguro nobo durante e periodo aki, e ora ta keda den e tombola. Anto esaki ta algo cu bosonan ta haci hopi importante mes sobra bosa cuanto hende rond mundo ta preparando vooral cu nos ruman isla Corsou ta aden, nos no ta bay perde con aki. Anto un flat screen huge, bo por pone paden, pafo uno bo kier trece ambiente na cas cu Nagico ta haci esaki posibel. No, esaki ta corecto. Ja, e mas importante pa nos ta y nos a dicidi, nos no kier haci pa un persona so, nos a bisa nos ta bay haci pa dos. Kemen semper Nagico ta purba durante di aña, durante di fin di aña, pa ta actief cu nos campañanan, pa make sure pa duna back na pueblo. Nos ta bay tin mas cosnan exciting na caminda tambe, vooral durante schoolvakantie, etcetera. Nos lo bin bishita nos mainta tambe pa tempo pa anuncia y bay mas den detalles cu esaki tambe. Pero sigur, sigur, loke nos ta focus awo cu riba dje tambe, ta pa duna back un tiki pa tur hende bay disfruta. Vooral cu nos mas sigur lo bay apoya Corsou. Dus sigur, sigur, e ta algo hopi leuk cu nos marketing a bin cune y tur e team di Nagico. Dus nos ta bay haci exciting, e ganador tambe, nos ta bay haci un fanfaria erover. Si tur hende haya un chance caba pa wak e comercial cu nos a haci, cu nos a inclui nos mes un empleadonan, dus nos no a trece un hende di afo, nos a pone ambiente den nos empleadonan pa loke ta bin cu e campaña aki y asina nos ta bay sigui push tambe. Anto e great ta di esaki tur hende tin fair chance. Dus tur hende tin fair chance. Bo sa hopi biaha ta bisa si, pero esun cu cumpra un seguro, un pakete mas caro, lo ta e tin chance di gana. Mas lihe cu esun no por ta cu sera dis un simpel seguro. No, tur persona, dus nos no ta bay wak, por ehempel, ta ki plan pa cumpra, tampoco ni cuanto bo ta paga pa luna, esey no ta come in aanmerking. E campaña ta basicamente sera bo seguro durante e periodo di e campaña, asina tur hende ta participa, sea sera of renoba bo seguro, y asina na final e campaña ora tur hende tin e chance pa ta un di e feliz ganadornan di e television. Anto television aki na e momento ey cu bo yama e ganador, Boso mes ta delivery con esaki ta bay ta? Si, nos ta delivery ora pa e television e ganador na su cas mirando cu e ta un 65 inch tin ora bo tin cu pensa no ta tur hende tin e transport pa por busca esaki anto ora nos mes ta deliver esaki. Awel nos mainta ta acompaña boso nan Telearuba pa nos bay deliver pa nos bay ambiente cu tin y con e persona aki pa haya su television no ta un television grandisimo cu ki ta anto tin un mocion grandi pa bo bay entrega e persona su cas pasobra hopi bia bo ta picture e si e ta grandi pero ora bo ya lag'e yega cas bo ta bay wak anto esaki ta algo hopi great cu bosonan di Nagico so ta haciendo e temporada aki na atrobe si bo ta bezig ta comprando un auto bo ta bezig ta renoba bo cas bo a cumpra un cas pero bo sa cu bo mester cualkier di e tipo di seguronan akinan cu nos a menciona ta seguronan vigente di Nagico ta duna un cobertura amplísimo ke men bo por djis haciele awe cu e chance fair chance pa gana e flat screen E flat screen, corecto. E ta conta pa seguro di biahe? No, e ta conta solamente pa seguro di cas y seguro di bida. That's it, e dos ta conta. Ke men seguro di biahe, mi sa cu bo ta biaha hopi, pero shon bo tin cu bay pa e seguronan akinan, cu by the way ta importante pasobra nan ta duna bo 100% cobertura. No dolor di cabes, No mester keda kore trae seguro, no mester warda hopi ke men awe ta e dia pa bo kambia. Bo wak bo seguronan e ta kadukando, awel shon a renob'é pasobra esaki tambe ta konta pa ora bo renobá esakinan. Korekto. Tur lokual ta renobashon i seguro nobo. Fantástiko. Anto e dia ta atrobe ku boso ta sak'el? 26 di mei. 26 di mei. Esei ta e dia di e kampaña. Tin chèns ainda pa partisipá? Korekto. Nos tin ongeveer un luna ainda. Un luna mas di kampaña. I e dia ei ta sera òf ta sera un dia promé? No, nos ta sera dia 22 di mei. Dia 26 di mei nos ta anunsiá e ganadornan. Mi ta imaginá ta pasobra tambe pa prepará pa. Korekto, pa duna nos chèns. Pa deliver e. Korekto, si. E televishon ta ei kaba. Esei ta importante. Nan ta ei kaba. Dus ta dis e ganador nos ta buskando awor aki. Awel shona bo tin chèns te ku dia 26 di mei. Bon, 26 nan ta sere nan ta saka ganador. Te 22 Dos di mei. 22. Awe pa 22 bo por bai wak bo seguronan. Hasi esaki posibel shona pasobra Nagico ta e úniko na Aruba ta duna bo e kobertura kinan. Anto si akaso bo ta dudando shona no duda pasobra nan tin klientenan eksistente hopi aña kaba ku nan. I nan no ta kita. I by the way, ta spaar den e cartera tambe, pasobra nan ta un seguro cu ta comprende tur hende na Aruba. Tur budget ta diferente, tur famia ta diferente. Pero pa mas informacion, si nan kier tambe informacion, bo ta bisa si, mi sa mucho di e seguronan aki, nan por pasa anytime cerca bo, Sigur. correcto? Nos tin dos oficina, una Dakota, una Savaneta, habri di djaluna pa djobierna, ocho or pa cuater. Of yama nos na oficina na 588 7000, nos representantenan lo ta cla pa asisti cu cualkier pregunta, duda, Of cualkier seguro cu tin mester. Anto ta ken ta bo team preferi den World Cup? Nos ta bay Corsou. Tambe. Bo bèrdè. Nos mester, nos mester. Nos debe apoya Nos tin nos cu apoya. hermana isla. Sigur cu si. Nos tin cu shona. Ami tin tur cos caba di Corsou cla pa apoyele pasobra nos e canta mama wak. Hopi danki na bosonan pa Danki. acompaña mi Feliz awe. mainta y bon siman. Bon siman Danki, tur bon hende. siman. Ey Naji cu tey shona e tey pa bo cuminsa awe caba cambia seguro na e renoba. Pasobra bo por gana un di e flat screen aki. Bo ta imagina bo wak bo World Cup den e flat screen grandinan? Kiko shona? Invita mi si acaso abo sali ganador. Bo tin te dia 22 pa esaki. Pa ora aki e bon conseho aki rato nos ta bibi directo for di Universidad di Aruba. Team up cu Nachico y score! Disfruta di e weganan di Mundial di FIFA cu un Smart TV di Samsung 65 inch nobo nobo. Gana un 65 inch Smart TV nobo nobo. Con pa participa, renoba of cera bo seguro cu Nachico y disfruta di experticio y servicio excepcional cu Nachico tin pa ofrece. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 3378 of yama nos na 588 7000. Welcome un bia mas den nos seccion di Nos Fitness. Ami ta Coach Rosetna, akinan na Hartley Fitness Coaching, situa na Dakota Shopping Paradise. Awe mi ta bay duna boso algun tipsnan ki pa bo haci ora bo caba cu bo workout, pa bo stretch, bo sa take it slow, duna bo curpa un rato release. Bo por hasi esaki semper despues di bo workout, pero hopi importante tambe prome ku bo workout of gewoon ora bo start bo dia. Yes? Mi ta bay mustra boso algun opcionnan riba pia. Den un otro les e ora lo mi mustra riba stoel. Ok? Ban para riba bo pia, relax e schouder y nos ta ban cu e mannan ariba. Inhale, hala rosea den y exhale out. Very good. Un bia mas, mannan ta bay ariba, inhale. Hopi bon. Y exhale out. Great job. One more time. Inhale. And exhale out. Great job. Nos ta cuminsa cu e schoudernan. Bay cu nan patras. Cuatro, tres, dos y uno. Awor di patras padilanti. Cuatro, tres, dos y uno. Very good. Ok, bo ta bay habri bo mannan na banda. Open up. Anto bo ta bay purba yega mas leu cu bo por. Tene na bo pia y bay cu bo man over di bo cabes. Hold it te caminda bo por yega y nos a switch. E man ta bay ariba y nos ta bay p'e otro banda. And we hold. Very good. Great job. Bin cune bek ariba. Awor tur dos man ta bay ariba y nos ta ban purba yega nos tenchinan. Right? Akinan bo ta keda te caminda bo por yega. Por ta na bo rudia, por ta ta na bo enkel of bo yega na bo tenchinan. Yes. Y nos ta bin bek ariba poco poco. E mannan up. Y lag'e bay. Very good. One more time. Inhale, bay cu e mannan ariba, up. Y exhale down. Hopi bon. Un bia mas. Inhale. Y exhale down. Nami dos mas. E man ta bay ariba. Y exhale out. Hopi bon. One more time. Ok, awor nos ta bay cu e man. Ta bay ariba, up. Purba yega mas leu cu bo por cu e man aki. Y e otro ta bay ariba, over di bo cabes. Great job. Y switch. Slowly inhale y exhale na banda. Y nos ta hold. Hopi bon. Bin bek poco poco ariba. Tur dos man up. Y nos ta ban purba yega abou atrobe. Reach down. Super. Awor si bo kier, bo ta cana cu e pianan. Move nan un pa uno. Very good. Corda bon, si e no ta bay manera ami a yega te abou, por ta di bo no ta bay, bo ta keda akinan mes, ya? Dos, tres, cuatro and come back up. Super. E mannan ta bay ariba y exhale out. Habri mannan mas afo cu bo por. Super. Trece nan dilanti. Cruza y bo ta bay stretch dilanti. Great job. Bay cune bek ariba y lag'e bay. Hopi bon. Esaki ta un manera cu bo por haci despues di bo workout. Sa pa los e curpa un tiki, pero e ta e ta ideal tambe pa mahinta ora bo lanta. Prome cu bo bay traha, haci esaki. Of prome cu bo cuminsa traha den e cura, pa bo haña un tiki energia, pa bo los e body. E ta super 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 bon pa bo. Yes? Sigui volg mi riba social media. Nos ta topa bek next time den Nos Fitness. Y nos ta bek. Bibo y directo for di Universidad di Aruba caminda na e momento aki ta tumando lugar un mini seminario en conexion cu e diescinco aniversario di Fundacion Rancho. Hunto cu mi ta un placer, prome cu nos bay cu nos invitadonan, laga nos uni un rato henter e team di Nos Mainta. Nos kier manda pabien na Leo Vrolijk, ta cumpliendo un aña mas di bida. Leo! Bo sa, bo ta gosando di bo dushi penshun, pero pa nos ta un placer di por asina aki comparti e alegria aki caminda bo ta celebra un aña mas di bida. Cu Papa Dios duna su bendicion pa bo cumpli hopi mas aña di bida y keda cu e bon salud cu bo ta lucha y bay dilanti cune. Masha masha danki Leo, tur cos bon. Pabien riba e bunita dia aki bo celebre hunto cu bo famia y sernan keri. Pa mi ta un honor di tin awe hunto cu mi Maria Isabel Cabar Cabarcas Aguilar. E ta for di Riohacha, Colombia. Recientemente el a caba of nan a caba di inaugura of batisa un revista cu ta yama Ser Caribe. Por cierto, un revista aki tin su storia. E revista cu a cuminsa digitalmente aki na Aruba den Biblioteca Nacional y awor aki e peticion tabata sumamente grandi pa e revista aki ta imprimi den un revista cu bo por lese y tene den bo man y gosa di e bunita informacionnan cu tin akinan. Mi ta conversando awe meinta cu su directora, Maria, como estás? Muy Feliz bien. meinta, bon dia, no? Bon Ya, dia. debe sa habla papiamento, no? Bon dia, masha danki. Un placer que estar aki recientemente realizando este bonito evento que es este revista Ser Caribe. ¿Cómo vivió usted este lanzamiento de este tremendo producción y un atardecer, me imagino que era tan bonito? Fue un momento precioso, Iván. Me da mucha alegría estar aquí nuevamente contigo, con el equipo de Nos Mainta, que siempre nos recibe. A la delegación que viene hoy de Riohacha, porque no vine sola, vine acompañada de unos maestros, gracias a la invitación, por supuesto, de Fundación Rancho, de Clifford Rosa. Y como tú muy bien lo dices, vivimos un atardecer maravilloso a orillas del Mar Caribe que nos une en las playas de Riohacha, en un lugar en donde se sintió el cariño, la receptividad, el apoyo, el afecto y como la satisfacción de las personas que participaron en el evento de lanzamiento, como tú muy bien lo has dicho, de esta edición impresa de la revista Ser Caribe, que debo decirlo, fue impresa en Riohacha, en los talleres de Ámbar Design, otro aliado de la causa cultural. Y aquí estamos con nuestros sueños, como le digo a Clifford. Como ser parte de ese isla de Caribe, Claro ¿no? que sí. Aquí estamos con la mochila Guayú llena de sueños, junto con Clifford Emilio Rosa, en este nuevo año de celebración de Rancho, acompañándolo en esta programación y también trayéndoles este producto en el cual Aruba es protagonista. Para entender un poco de ese espíritu que tiene esta revista, ¿qué podemos hablar un poquito de su contenido? Claro que que es sí. muy amplio. Yo tengo entendido, hay cocinas, hay recetas, hay baile, Historia. hay música, hay historia, hay de todo. Hay de todo. Mira que la revista nació porque el año pasado que vinimos para esta misma época a celebrar los 15 años de Rancho, había una pregunta que nos hacíamos y es: ¿cómo podemos reimaginar las redes del patrimonio del Caribe? Y la respuesta fue tejiendo resiliencia cultural colectiva. Y aquí observas tejiendo resiliencia cultural colectiva. ¿Por qué? Porque es un trabajo de todos, de las distintas voces y los distintos estamentos. Gabriel García Márquez, Gabo, quien fue Nobel Caribe Nobel, Universal, sí. Además fue concebido durante la luna de miel de sus padres en Riohacha en el año de 1926. Él decía que el verdadero talento del Caribe es narrativo y él creo que nos dejó una gran invitación para que ese Caribe se siga narrando. De ahí partió en julio dos amigas muy queridas a quienes hoy les envío mi gratitud, mi afecto, mi amor desde aquí, desde este patio precioso de la Universidad de Aruba. Me preguntaron: ¿cuándo vas a crear tu revista? Pero esta revista no es solo mía, es un proyecto que Dios puso en mi corazón y que al que poco a poco, como esta gran portada que ves aquí, se fueron uniendo muchas personas. Hablé con una amiga que es artista, le dije: ¿puedes hacer una obra inédita para la revista Ser Caribe para que sea la portada? Yo quiero que se llame Tejiendo el Gran Caribe. Y le dije más o menos lo que en mi corazón había y ella lo plasmó. Ella se llama Jaineli La Negra Durán y esta es una obra de su autoría, Iván, la portada de la revista Ser Caribe. Y luego comencé a llamar, escribir correos, WhatsApp, con otras personas del consejo editorial de la revista, con Yorleni Oduber, con la rectora de la Biblioteca Nacional de Aruba, Astrid Britten, con el señor Ramón Todd Dandaré, Benjamín Romero Barliza, Joyce Pereira, Arturo de Simone, Raiza de la Hoz, y comenzamos a tocar puertas y resultaron 30 colaboradores de contenido. de 7 países. Y son voces extraordinarias que las puedes encontrar aquí, las van a poder encontrar En aquí. eso voy. ¿De dónde son esas voces? ¿Qué son los 7 países? De Cuba. Cuba, ok. De Puerto Rico, de República Dominicana, de Colombia, de esta parte baja de Estados Unidos, de Miami, donde está la autora de la obra y además escribe un poema para su abuela, donde está mi mentora Sara Aguilar, una riohachera extraordinaria, una gran maestra que habla sobre el Caribe como portal de bienestar, por ejemplo, y donde además escribe el gobernador de La Guajira y nos dice, La Guajira vuelve a mirar al mar. Ese es el mensaje de Jairo Aguilar de Luque, gobernador de La Guajira, quien también ha apoyado Iván esta revista desde su nacimiento. Y de esa manera contamos con estas 136 páginas, Imagínese. donde además se sumaron pautantes que hicieron posible que esta revista naciera, que viera la luz en formato digital además. Entonces, la invitación es a que la disfruten. Como tú muy bien lo has dicho, hay cocina, hay música, hay historia, pero también hay reflexiones, como la que nos invita Wilder Guerra, de quién es el Caribe, o Martín López, que hoy va a estar aquí en el evento de Rancho, de Fundación Rancho, y nos lleva por un viaje por los nexos afroantillanos. Entonces, como la mochila que está tejiendo la mujer guayú, está esta mochila que esperamos que sea la mochila de la revista Ser Caribe, que ya la segunda edición se Y está yo gestando. tengo de rojo Tu el tu mismo color, manilla. sí, está ahí cuidado como debe ser. Ah, Y llega su maravilloso. momento para usarlo. Este proyecto nació de la idea de resiliencia cultural, como está escrito aquí en su Así libro. es. ¿Qué significa eso realmente personal para usted? Para mí es una invitación a que nos sigamos encontrando, incluso por encima de las precarias condiciones que existen de conectividad aérea y marítima directa en ese gran Caribe. Te voy a poner un ejemplo. Yo viajé ayer para Aruba, pero tuve que ir a Bogotá primero. Y la distancia en un vuelo entre Riohacha y Oranjestad es aproximadamente de unos 40 minutos. Pero yo viajé alrededor de 6 horas por no tener un vuelo Un vuelo directo. directo, ok. Para nosotros el vuelo directo al corazón del Caribe son las letras. Para nosotros el trayecto, el vehículo, el mar, el aire, por donde viajan los sueños y los relatos de los caribeños, es una de las vías, la revista Ser Caribe, una de las formas de expresión de esa necesidad de conectarnos. Entonces, además de tener nuestro formato digital, nuestra revista impresa, también hay un portal web que es doble u doble u doble u punto ser caribe punto com. Y son muchísimas las personas a las que les quiero agradecer por hacer realidad este sueño, al diagramador Jesús David Verdugo, porque te podrás imaginar que detrás de este proyecto hay muchas personas que dijeron sí, los pautantes dijeron sí para poder imprimir un tiraje de 500 revistas. Y a Aruba están llegando 100 revistas, adivina por qué vía. Marítima. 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 Por ese mismo mar que nos mantuvo interconectados por mucho tiempo, incluso cuando no teníamos los avances tecnológicos que tenemos hoy. Entonces, yo quiero darle infinitas gracias a Dios por permitirme nuevamente estar aquí No, contigo. está bienvenido como siempre. A Está bienvenido. personas de aquí que han sido especiales para la revista, que siempre tienen en su corazón la posibilidad de hacer algún aporte, sea a través de las letras, o de hacer que nosotros los gestores culturales podamos cumplir nuestros sueños como este que vio la luz. Durante este evento que tuvo cabo hace poco en Riohacha para lanzar ese revista, usted habló de familiares y habló también del amor por el hijo. ¿Cómo influyen esas raíces en su trabajo cultural? Es todo. Es como un motor que todos los días permite que uno pueda o que yo pueda imaginar cuál es el paso siguiente, pero también de disfrutar el presente en el que puedo contemplar un sueño que se gestó en mi corazón hace tanto tiempo y que hoy en día es una realidad palpable. Para mí, mi hijo es el milagro más hermoso que Dios me ha dado. Y me duele no estar en este momento, que no esté aquí conmigo. Lo tomó muy bien, entre otras cosas, porque está creciendo, ya tiene 8 años. Él ama la isla y el amor que también aquí recibe, porque hemos también tejido como esos nexos que ya son familiares para nosotros, de nuestros amigos, nuestra comunidad. Y esa manera de poder mostrarle a las nuevas generaciones los caminos a través de los cuales ellos pueden hacer un poco más de lo que normalmente, digamos que estamos llamados de alguna forma los seres humanos a hacer por nosotros mismos y hacerlo por algo más grande que es, por ejemplo, esta causa cultural que inspira, que nos moviliza, que nos mantiene haciéndonos preguntas también como cuál sería el paso siguiente. Exactamente, ya tengo eso planeado. ¿Cuál será ¿Cuál es el el paso paso siguiente? siguiente? El paso siguiente es la segunda edición de la revista Ya Ser está Caribe. lista ahí. Está en diagramación en este momento para ver la luz el 2 de Me mayo. imagino que había tanta información que no podía compartir en un solo libro, en un solo revista. Te cuento que la periodicidad de la revista va a ser de 6 meses. La revista la lanzamos en edición digital el 4 de diciembre en la Biblioteca Nacional de Aruba. Y esta segunda edición digital va a ver la luz el 2 de mayo en el marco del Día de la Guajiridad, en una ceremonia preciosa, una gala cultural, artística y literaria que estamos desarrollando con la Embajada de los Países Bajos en Colombia, que va a celebrar, a liderar la celebración de los 200 años de relaciones diplomáticas entre el Reino de los Países Bajos y Colombia en Riohacha. Tremendo, ¿no? Así es. Será una tremenda oportunidad que Nos Mainta está allá en esa justa ocasión. Nos encantaría Imagínate, que estuvieran imagínate. con nosotros. Imaginar, no cuesta nada. Nos encantaría que Pero estuvieran con Vamos a nosotros. llegar un día, vamos a llegar un día a hacer Sé que un sí. ¿Qué espectáculo será eso? Espero que en el mismo lugar donde hicimos, que fue en Bonanza, donde hicimos el En lanzamiento Bonanza, de la Bonanza, ok. revista, Lo voy a podamos buscar. hacer el programa en vivo y en directo también para Telearuba allá en Riohacha. María, muchísimas gracias. Gracias a Gracias ti. por compartir esto, este bonito mensaje. Mucho éxito y está obtenible aquí en Aruba ahora, estas revistas, ¿dónde Sí, lo consigo? En Fundación Rancho. Fundación Fundación Rancho Rancho, va a ok. estar entregando las revistas. La revista es totalmente gratuita. Wow, ok. Tenemos nuevamente 30 colaboradores de contenido que han dado sus aportes para que esta revista sea de interés y de consulta permanente para distintas temáticas, pero sobre todo para que identifiquemos y nos propongamos que desde nuestro corazón sigamos tejiendo resiliencia Gracias. cultural colectiva. Exactamente, así debe ser. Muchísimas gracias. Gracias a ti, Iván, y gracias a ustedes, todos los televidentes de Telearuba, por siempre recibirnos con tanto cariño y por valorar lo que junto a Fundación Rancho hemos venido haciendo con tanto amor por esta gran causa que es la integración del Gran Caribe desde las letras. Asina ta, televidente, shen di nan so a yega te awo, a tele aki, masha, masha bunita mes, un contenido espectacular. Calidad tremendo, percura pa bo tin un di bo, un den bo coleccion, pa asina aki bo tambe disfruta di informacion cu nos a caba di comparti awe, un revista cu a nace digitalmente aki na Aruba, den Biblioteca Nacional, y awor aki e peticion, e demanda ta asina grandi, cu a dicidi di imprimi esaki, y awor aki ta fisicamente den man, pa asina aki bo por intercambia y conoce otro cultura nan cu ta biba rond di nos, pasobra Aruba tambe ta den dje. Nos ta siña di Aruba tambe, of nan ta siña di nos tambe, tin bia nos mes tin cu siña loke nos tin. Fantastico, gracias. Gracias a ti. Muchísimas gracias. Gracias. Nos ta bay continua cu mucho mas, pero cu nos bay cu nos break comercial. Nos ta bay wak Kiko, ta Kiko di nos tempo pa e dia di awe. Prome cu tur informacion ta bon pa bo sa esaki cu condicion di tempo por cambia entre momento di produccion y publicacion di e segmento aki y datonan ilustra tur ta averahe. Temperatura real pa awe tin un maximo di 29 grado Celsius. Biento awe ta entre swak pa modera, ta haci nos sinti e sensacion di calor mas halto den oranan di merdia. Shelo ta nubla parcialmente mientras nos tempo ta vulnerabel pa un yobida parcial durante dia. E detaye completo di e pronostico aki pa nos region ta sigui despues di esaki. The Specialist, situa den Cayena Mall ta presenta Pronostico di Tempo. Solo a sali awe meinta seis or y binticinco, awe nos ta djaluna 20 di april. Aruba bon dia y un bon siman. Esaki ta un bista general pa nos tempo durante e dia di awe. E sensacion di calor cu nos curpa ta sinti awe prome cu solo a sali tabata di 26 grado. Segun oranan ta pasa nos ta sinti mas calor. Entre un or y cuater di atardi e sensacion di calor ta yega su maximo awe di 33 grado Celsius. Durante dia biento ta supla for di direccion oost cu un forsa cu ta varia poco swak pa modera entre 15 pa 21 kilometer pa ora. Nos por sinti rafaga di biento di 36 kilometer pa ora. E informacion aki ta varia riba diferente plataforma di tempo. Durante 13 ora y 27 minuut di luz di dia awe, nos tin un tempo cu e humedad ta poco halto pa nos region y ta varia entre 86 pa 77%. E cifranan ta indica, segun e pronostico, cu nos tin un chens medio halto durante e prome parti di dia cu nos por spera un yobida pasahero. Nunca e momento ta sigur debi na e grandura di nos isla cu hopi biaha e nubinan cu ta cla pa basha un poco bendicion ta pasa forbij y ta yobe riba lama. Laga nos resumi e informacion general. Awe nos tin solo parcialmente pa gran parti di e dia, mas atardi solo ta mas skerpi te ora e baha. E isla ta cubri cu un averahe di 33% basa riba 13 oranan cu solo ta presente. Parti mainta ta hopi mas nubla, cu ta e motibo cu nos por tin un chens pa yobida pasahero durante e prome parti di e dia. Pa loke ta stof di Sahara, riba e grafico aki, e bia aki nos a pone imagen di e radar cu ta midi calidad di aire, mas scur e berde, mihor calidad di aire. Nos por tuma nota cu Aruba hunto cu e islanan ruman ta liber di e stof di Sahara, cu ta nifica cu nos tin un mihor calidad di aire presente for di ayera djadomingo y lo mantene sigur pa e proximo dos dianan cu ta sigui. Solo ta baha awe tardi seis ora y 53 y esaki ta e situacion di tempo pa awe nochi y ta balido te 12 or mei anochi. Pa awe nochi esaki ta e condicion di tempo despues cu solo a baha. Y nos ta adelanta e informacion pa e pronostico di djamars 21 di april den dia y anochi. Esaki tabata e ultimo actualisacion di nos tempo pa awe. Nos ta desea bo un tremendo siman y nos ta topa bek na e proximo informacion di tempo djarason cu Dios kier. Tur kos ta kuminsá ku un soño, un soño ku ta desaroyá i ku ta diferente pa kada persona. Pero tur ta yega na e mesun punto, tuma e promé paso pa bira doño di bo kas. Ku Aruba Bank, e promé paso ta inkluí e guia ku bo mester i ku e oportunidat pa gana dje 5000 florin. Bishitá nos website i traha bo sita via e-appointment awe mes. Aruba Bank, biba un eksperensia superior. Término i kondishonnan ta aplikabel. Broken! Ever since I started wearing hands-free Glide Step Skechers Slip-ins, my other shoes are useless. With Skechers Slip-ins, I just step in and they're on. Try Skechers Slip-ins. Get out of my sight! Ban renova nos energia cu tur e toolsnan di Aruba Incense. presea bo ta haña akinan na Aruba Incense ku nos aramband tambe di protekshon. Bo ta haña akinan nos Green Aventurina pa habri lokual ta bo kaminda, nos Selenite pa konekshon angelikal, nos Rose Quartz pa amor propio i nos Cormalina pa semper evolushoná. Nos ta invita bo pa bo sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram y TikTok, Aruba Incense, Curaçao Incense y Barcelona Incense. Nos horario di atencion ta di nuebe or di meinta pa shete or di anochi non-stop, di djaluna pa djasabra y djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Aruba Incense ta warda bo. Wait, wait, wait. Did you see that shine on my hair? With Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris with glycolic acid for instant high shine hair. When my hair shines, I shine. Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris. They're worth it. Bibi directo for di Universidad di Aruba, sinta akinan den hardin, nos ta acompaña bo cu un edicion special y awe cu hopi invitadonan local y internacional den edicion special akinan. Danki tambe na Clifford Rosa di Fundacion Rancho cu ta haci esaki posibel. Un rato pasa ya caba nos tin varios di oradornan invita tambe for di mainta tempran. E parti kinan di seminario a cuminsa y lo continua te cu atardi. Anto varios invitadonan cu nos ta bay ta entrevistando, manera bo a caba cu Ivana introduci e revista Ser tambe Caribe, caminda cu lo ta papiando di e conexion cu nos tin, e bond cu nos tini, tanto nos ta yama di indigenanan, tanto di Colombia, bo ta haya nos ta tin indigena, nos propio indigenanan, di Venezuela, etcetera, pero tambe e parti africano, influencia di esaki den e periodo di esclavitud di esnan sernan esclavisa. Anto awe mi ta conversando, pa mi ta honor y placer di conversa cu meneer Guillermo y tambe Martin, cu ta acompaña nos den edicion aki na nos switch pa spaño, pasobra nan ta papia spaño, nan ta invitadonan di honor awe den seminario y pa nos tambe ta un honor conversa cu nan. Voy a comenzar con el señor tambe Martin y despues voy para el señor Miguel que ta acompañando nosotros. Muchas gracias por estar en esta edición especial y voy por el título magistral. Me encanta este título y creo que a todo el mundo le encanta saber por qué este título. Nexos históricos afroantillanos, señor Martín. Bienvenida, buenos días. No, pues gracias por invitarme a esta entrevista y gracias a la Fundación Rancho también por traernos desde Colombia a participar en estos eventos culturales, a su festejo de los 16 años. ¿Por qué ese título en ese artículo que escribí en la revista, Los Nexos Históricos Afroantillanos? Porque es que estamos conectados desde el tercer viaje de Colón. Pues en el tercer viaje de Colón no vino por el lado de las Bahamas, sino que vino por este lado, por Venezuela, por la isla Margarita. Allí vio algo que le llamó la atención y eran los indígenas guaiquerís buceando las perlas, y a partir de ese momento la historia cambió de todos esos pueblos indígenas, ¿sí? Porque ya 2 años después había unos 50 aventureros buscando perlas, ¿ya? Entonces, ¿cuál es la conexión que hay entre esa primera vista de Colón del buceo de las perlas de los indígenas con lo que fue posteriormente el Cabo de la Vela, que está en La Guajira, y con lo que fue posteriormente el campamento perlero también de Riohacha? Es que fue el mismo negocio esclavista que se movió, ¿sí? Y entonces en esa trayectoria hubo cualquier cantidad de africanos, se habla de, para todo el Caribe, unos 12, 14 millones de africanos esclavizados que llegaron, y en la sola trayectoria murieron unos 2 millones 2 millones más o menos, entre el 15%. Hay que hay una circunstancia, y eso lo acaba de reconocer la ONU como el crimen más grande en contra de la humanidad. Resulta que los africanos eran transportados y eran evaluados antes de embarcarlos y comprarlo como se evalúa el ganado, como se evalúan los caballos. A las mujeres, pues, le revisaban la vulva y la capacidad de fertilidad que tenía y se aseguraba la carga, se aseguraba la carga. O sea, y se pagaba, por ejemplo, si se enfermaban y se morían, no tenían seguro, pero si lo tiraban enfermos al mar, sí, ahí sí pagaba el seguro. O sea, es una cosa horrenda que ocurrió y hay hechos documentados. La masacre del Sound, creo que es en 1871, un capitán inglés que se llamaba Luke Cleanwood, algo así, arrojó al mar 132 africanos porque estaban enfermos y se tuvieron algunos percances en el viaje, entonces había escasez de agua y pudo reclamar el seguro de esos 32 que murieron, ¿sí?, como carga, ¿sí? Entonces, lo que pasó en todo el Caribe, en esas islas, es lo mismo que ha pasado, digamos, en Riohacha, en La Guajira, porque es que ese campamento perlero se mueve de Nueva Cádiz de Cubagua, que ellos fundaron. Cubagua es un islote que está entre la isla Margarita y la costa de Venezuela. Eso es cercano a la desembocadura del río Orinoco. Entonces, allí surge la codicia de la perla, allí surge, ¿no? Entonces, de allí, porque entre otras cosas es una fuente que se agota, ¿no? ¿Sí? Las perlas. Entonces, cuando se agotan las perlas allí, pasan al Cabo de la Vela, que ya es, digamos, la península de La Guajira, ¿sí? Ahí estuvieron hasta 1538 y después se trasladan hasta Riohacha. O sea que hay una conexión de todo el Caribe, una conexión de todo el Caribe con la parte norte del Caribe colombiano, que es La Guajira. Entonces, a eso se debe el título de ese artículo, ¿sí?, de esos nexos que hay, que lo que pasó allá es lo mismo que ha pasado en todas las islas, idéntico, ¿no? Se dio una estructura piramidal, de alguna manera, pues los europeos que llegaban estaban en la cúspide de la pirámide, abajo estaban los aborígenes, las culturas aborígenes y los africanos, entonces como especie de una estructura económica, social, pero también racial, ¿no? ¿Sí? Entonces, bueno, ese es más o menos lo mismo que se dio en todas estas islas, digamos, en Cubagua, Cabo de la Vela, Riohacha, era la cuestión de las perlas, pero en República Dominicana eran las plantaciones de azúcar, en al sur del lago de Maracaibo eran las plantaciones de cacao, etc. Pero es muy similar, ¿no?, lo que ocurrió, ¿no?, la esclavización. Los conquistadores hicieron la maldad, pero muy grande, atrocidad contra, pues, humanidad. Y ahí tenemos también como ellos, a pesar de a través de las conquistas que vinieron a hacer, pero hacer desastre con los nativos que vivían en cada una de esas islas y las costas también, por ejemplo, de Venezuela y de Colombia y más adentro también, ellos también hicieron algo que la humanidad hoy en día recuerda al transporte y a la parte ilegal de hacer esclavitud. Entonces ahí también tenemos esa conexión muy estrecha y casi similar como usted dijo, señor Martín. Paso para el señor Miguel, porque también tenemos otro. Guillermo. Guillermo, señor Guillermo, Guillermo. Señor Guillermo, pasamos para usted también, porque usted también es un parte clave central en la historia también de Wayuu. Cuéntanos un poquito de la historia, la conexión que nos une a todos nosotros. Sí, gracias por la invitación y también un saludo a toda la audiencia de este programa. Yo soy miembro del pueblo Wayuu y heredero de todo ese legado cultural que construyeron nuestros antepasados y sobre todo en la dinámica intercultural y también de fuerte resistencia ante el proyecto colonizador que en primera instancia llegó a la península de La Guajira, que es Es un territorio que estaba ocupado por nuestros antepasados wayuu y, y donde se presentó toda esa codicia, como dice Martín, acerca de la explotación de la perla en la zona costera de toda la península y nos involucraron directamente, donde comenzaron entonces a atrapar a miembros de la población wayuu para la extracción de perla. Pero nosotros tenemos conocimiento de toda esa fuerte resistencia que impusieron nuestros antepasados para, uno, ante el proceso de esclavitud y de sometimiento para la extracción de perla de miembros de nuestro pueblo y posteriormente para sostener una libertad de tener la capacidad de negociar y comercializar con otros colonizadores, como fueron los holandeses, los franceses, los alemanes, también con la extracción de perla. Eso nos llevó a que nosotros termináramos apropiándonos de la estrategia de guerra e incluso del arma de fuego del conquistador para utilizarlo en contra de ellos mismos, y fue así como entonces se fue consolidando una posición diferente, que fue invitar al pueblo wayuu a un proceso comercial, de intercambio comercial, porque también habían otros intereses con la exportación de palo de Brasil, que también era abundante en nuestro territorio, y fue así como nos insertaron en todo esa conexión con el Caribe a través del comercio, y que eso aún perdura en nuestro pueblo, esa virtud de ser comerciante, y eso nos llevó a que tuviéramos un mestizaje amable y saludable con los afrodescendientes como pueblo wayuu. De ahí, por ejemplo, que yo tenga como apellido Ojeda. O sea, no es que yo sea descendiente de Alonso de Ojeda, sino que mis antepasados hicieron parte de un lote que se denominaban Ojeda. Y esos afrodescendientes fueron rebeldes y terminaron insertados en nuestras comunidades, haciendo una relación amable de mestizaje con miembros de la población wayuu. Fue ahí donde entonces sí comenzó un mestizaje cultural y también de resistencia y de construcción colectiva de culturas y eso pues no, no, nos ha dado una identidad como pueblo guajiro, como pueblo wayuu y seguimos hoy en día escrutando ese legado cultural, porque sabemos que es importante resaltarlo, porque ha sido un esfuerzo conjunto desde el mestizaje de nuestro pueblo wayuu frente a todo este proceso de esclavitud, de sometimiento que impusieron los supuestos conquistadores en nuestro territorio. Y, señor Guillermo, por lo tanto, tenemos hasta hoy en día tenemos comercio de Aruba, por ejemplo, con Colombia. Y en esa época, vamos miles de años atrás, ya teníamos esos contactos establecidos y había comercio ya en ese tiempo. Y aún lo tenemos. Sí, por eso consideramos que lo que nosotros hemos hecho hoy, el mundo de hoy, la codicia y la soberbia, la arrogancia del mundo de hoy comercial, lo que ha hecho es retroceder y retrasar un hilo de conexión cultural que nos hizo a nosotros particularmente importante en toda esta área del Caribe, que nos, no- nos, nos conectó espiritualmente con con eh, esta, la luz brillante del Caribe y que la cultura nos, nos, ha, nos ha afianzado una unidad cultural, comercial, que hoy y, lo vemos eh, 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 truncado por todo ese proyecto colonizador y también de someter a través de otros medios hoy, tanto por los medios, a través de, de, estrategias de evangelización, de aranceles comerciales y de y también de truncar rutas que antiguamente eran prósperas para nuestros pueblos y para todo el Caribe y que hoy bajo otros intereses, inclusive por fuera de nuestros continentes, eh, todavía insisten en querer eh, eh, tener un control sobre eso que nosotros consideramos que es, ha sido una construcción colectiva en el Caribe que nos une como seres Caribe para, para garantizar la vida y, celebrar la vida también en nuestro ámbito cultural y territorial. Fantástico, me parece esto genial conversar y recordar los lazos, los vínculos que hasta hoy en día tenemos con ustedes y más aún que hoy en el seminario. Afianzar un poco eso, esos lazos es que en la península de La Guajira, eh, en la vuelta está Castillete. Castillete está más cercano a Aruba que a Maracaibo. O sea, en el mapa si mides, eh, sabes que la, digamos, Aruba parece que se desprendiera de la península de Paraguaná, pero se inclinó hacia La Guajira, Aruba. Entonces, desde Castillete, que era un puerto importantísimo, inclusive había trata de, seres humanos también, de, indígenas esclavizados también, eh, es más cercano de Castillete a Aruba que de Castillete a Maracaibo, siendo, digamos, La Guajira con una, con una larga frontera con Venezuela. Perdona que, complemente eso. No, fantástico para saber todo esto, pero en eso iba. Eh, la gente que está viendo hoy y quieren venir al seminario, pueden encontrarles ustedes, la gente que va a venir a participar en el seminario todo el día, pueden hablar con ustedes, van a estar aquí para dar información. Sí, claro, por supuesto, no, estamos abiertos y vamos, ahorita tenemos eh, nuestras intervenciones ya, ya casi, pero vamos a permanecer todo el día acá en la universidad abierto a conversar con, cualquiera. Muchas gracias a ambos de ustedes para acompañarme en Nos Mainta y estoy muy agradecido porque la información que ustedes traen, eh, la conexión que nos hace así más unidos, y yo siempre hablo de la unidad, es importante recordar esto y seguir viviéndolo como somos otra vez cerca del uno del otro. Muchas gracias por esta conexión y que hoy en día tenemos gente como ustedes, expertos en esta materia y recordar quiénes somos, como usted dijo hace un rato atrás, y para dónde vamos. Tenemos que fijar nuestro rumbo, pero siempre cuando estaremos estrechos siempre. Muchas, muchas gracias a ustedes, gracias a para estar conmigo en la edición. Muchas gracias. gracias a ti. Pa awor aki, Shona, nos ta agradecido na nos invitado, nos ta bay un djis aki, no bay ningun caminda, nos ta bay pa nos segmento, anto aki rato nos ta back for universidad, nos tin mucho mas pa bo. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bay sigui cu e tema pero menopausia den homber of andropausia. Otro hendenan ta yama e penopausia. Dus, pero originalmente e ta andropausia shonnan. Andropausia. Generalmente sintomanan di andropausia den homber tambe tin irritabilidad, tambe tin insomnio, tambe tin ansiedad, aumento di peso, disminucion di energia y disminucion di libido sexual. Inclusive disfuncion erectil, hasta esey por sosode. Hopi biaha e ta reconoce un nivel di un testosterona hopi abou y e reduccion y deseo di actividad sexual tambe, y e disfuncion erectil bijvoorbeeld ta disminui. Hopi biaha tin infertilidad na e momento ey que no por tin yu. Pasobra tin proseso di hormonanan mas abou. Pero tambe tin pèrdida di haltura, fraktura di traumatismo, baha densidat di e parti di e di e wesonan. I tur esaki ta trese konsekuensianan n'e momento di esaki kon e persona por pasa lokual ta andropausia. E no tin un durashon eksakto di lokual ta e etapa di andropausia di un hòmber. Nan ta bisa tin biaha ta bula kurá, manera ta bisa e hendenan. Ora nan ta den pareha, anto derepente bo ta wak ku nan ta bai otro kaminda pa nan fortalesé e parti di e self-esteem ei ku nan mester di djele pa nan por sa ku nan ta bibu. Anto kiko tambe ta pasa ku den e momento hopi biaha e ta un manera natural di e parti di behes, pero hopi biaha ta relashoná ku e no produkshon di testosterona ku ta hasi un influensia na esaki. I pa finalisá, I hopi biaha kiko ta e kosnan ku mayoria hendenan por bebe i ta yuda basta? Esei nos ta papia despues di nos next segmento. Danki un biaha mas, te otro siman. Mientras tanto nos ta cumpliendo exactamente e prome ora di programa. Esaki ta Nos Mainta awe bibo y directo for di Universidad di Aruba. Caminda na e momento aki ta tumando lugar un mini simposio cu personanan invita especialmente en conexion cu celebracion di diescinco aña di Fundacion Rancho. Y un di e oradornan pa e mainta ta señor Ramon Todd Dandaré, un persona cu mi ta admira masha masha hopi mes y hopi biaha e ta seca nos di bishita. Pero awe nos ta touch e punto un rato Over di e materia aki afrodescendencia cu na e momento aki tin su contexto academico cu bo kier a duna nos un poco di esaki durante e e mini simposio cu ta tumando lugar aki na universidad. Si, sigur sigur Ivan. Si, e wak ora nos papia di nos region di Caribe, ora nos papia di nos region di Caribe por ehempel, e nos no por keda sin tene cuenta cu su historia, cu un dado momento, siendo cu na prome instancia tabata un region pobla pa indigena, na un dado momento europeonan a yega aki banda y nan a cuminsa cu e trafico di catibo, esai a haci cu e region a cambia completamente. Region Caribe ta un region, por ehempel, caminda cu bo ta haya na e momentonan aki e Bo bisa e mezcla mas grandi di mundo. Nos tin aki na den Caribe hende di tur sorto di parti di mundo hunto cu otro, mas cu cualkier otro Pa caminda. chikito cu nos ta. Pa chikito cu region Caribe ta, pero toch e ta basta grandi, pasobra region Caribe, Ramon, ta for di Mexico te Surinam. Y tur e paisnan cu ta, pasobra no ta solamente e islanan, pero tambe e paisnan cu ta cu ta limita of cu ta na den Caribe, parti di Caribe tambe, tambe ta conta como y tambe den hopi di e paisnan bo ta ripara e afrodescendencia. Afrodescendencia ta nifica cu di un manera of otro den bo gennan, den bo sanger bo tin e gen, e sanger africano y ya bo por bisa esai ta totalmente caribeño. Y no solamente Ban bisa e parti di e pa loke ta afrodescendencia anto e parti di rasa, e parti racial, no, pero tambe e parti cultural. E parti cultural ta hopi importante. Nos ta como afrodescendiente, por ehempel, aki na Aruba nos conoce sopi mondongo, nos conoce tambu, nos conoce dus pa loke ta musica, no. Nos e legado mas grandi pa nos na Aruba, Boneiru y Corsou Ta nos papiamentu, esei ta un legado di e afrodescendencia. Nos papiamentu ta un lenga cu ta consisti di un structura completamente africano y un vocabulario, bo bisa palabranan ta mas di lenganan europeo. Laga Pero nos esei bai ta hopi importante pa nos hendenan ta consciente di esei cu e herencia cultural, e herencia. no solamente cultural pero tambe di sclavitud mas grandi cu nos tin y mas importante ta nos idioma papiamento. Laga nos bai riba rais papiando di idioma, riba e campo di idioma e identidad cu nos tin cu ta defini e concepto rais pa Aruba y su comunidad afrodescendente. Claro, claro, sigur sigur, pasobra Aruba tambe tabata na comienzo prome cu e europeonan a yega un isla di indigena. Pero manera mi a bisa awor, asina cu a cuminsa cu e trafico di sclavitud, aki na Aruba tambe sclavitud a cuminsa na cierto momento, pero bo na aña dieseis, sorry, na aña dieseis trinta i seis e hulandesnan a tuma Aruba, bo a bisa, a kit'e for di Spaña, anto despues di shen aña casi, bo por bisa mas cu shen aña, na aña dieshete sinkuenta i kuater e prome E kolonistanan europeo a kuminsá establesé na Aruba. Nan a haña pèrmit di West Indische Compagnie, Kompania di Indianan Oksidental, pa nan establesé na Aruba. Huntu ku establesementu di e europeonan aki, nos tin e establesementu tambe di e parti afrikano, esta e momento ei Aki na Aruba por ehempel a yega e katibo, prome ke esei tabatin katibo kaba parse no di na Aruba, pero e ora nan a kuminsá yega i a kuminsá desaroyá mas i esei a trese kuné ku esklabitut na Aruba a dura te aña te dia prome di yuli diesocho sesenta i tres, meskos ku e otro kolonianan hulandes ku eksepshon di Surnam. Anto esei a hasi ku a bin e ora e meskla di Indigena, europeo y africano cu otro. Mirando tur e tema aki, Ramon, abo persona cu ta studiando e materia aki, bo ta sinti falta cu tin un bashi? Ta sinti falta cu falta di mas informacion, falta di mas aceptacion? Ken nos ta? E problema mas grandi pa nos ta cu normalmente ora bo ta bay scol, no, Na skol loke bo ta siña ta loke ta di bo. E promé ku tur kos bo ta siña den bo propio lenga. No, nos propio lenga no ta na skol, en todo kaso no kompleto ni tampoko komo lenga di instrukshon te ainda. Mayoria di nos skolnan no ta no tin papiamentu komo lenga di instrukshon te ainda. E di dos, ora ku nos siña historia nos no pa motibu di kolonialismo hulandes e Importancia cu ta duna na historia ta mas importancia cu Hulandesnan ta duna na historia y no nos propio historia. Por ehempel, tempo cu nos a bay scol, amo a bay scol aki mes, cerca aki, na Dominicus College, anto nunca nos no haya historia di Aruba. Historia di Aruba, corecto. Nos a haya historia di Europa, mas cu tur, no? Y algo di America tambe, pero nos no haña historia di Aruba, kemen nos no a siña for di un principio cu na Aruba tambe ta tin sclavitud y hopi hende te ainda ta keda nenga cu Aruba ta tin sclavitud mientras cu tin e documentonan hopi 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 factibel hopi cla no cu ta mustra cu si ta ta tin sclavitud na Aruba tambe. Si. Ramon, nos ta pidi disculpa na e momento aki, nos ta bay pasa over parti paden, caminda e seminario, pasobra nos ta hañando poco bendicion y nos ta bin bek djis grato pa continua cu esaki. Danki, Ivan. 38, como había dicho en el Cabo de la Vela, ¿qué es lo, qué es lo que pasa allí? Pues eh, se traslada el campamento, se agotan las perlas en, en Nueva Cádiz de Cubagua, se traslada el campamento al Cabo de la Vela, ya allí había africanos involucrados, aunque los buceadores de perlas eran los nativos. Y cuentan, hay algunas fuentes primarias que dicen que eh, los nativos indígenas, eh, cuando salían a la superficie con los cestillos, pues salían botando sangre por la nariz, por los oídos, porque se les reventaban los pulmones, cada vez tenían que ir más profundo porque se iban agotando las perlas. Entonces, eh, vamos rapidito. Bueno, era tal la demanda de perlas que se incrementó el tráfico y hasta el momento, digamos, eh, hasta 1542, cuando ya se habían, eh, cuando ya estaban en el Cabo de la Vela, comenzó a reemplazarse los indígenas por los africanos. Antes se pensaba que eran únicamente los indígenas los que podían bucear las perlas, ¿sí? Y bueno, se morían muy rápido, ¿no? O sea, se morían, en tres años se morían los indígenas y entonces buscaban a otros, esclavizaban a otros, los capturaban. Lo esclavizaban y le ponían el mismo nombre del que se moría para disimular que, que no, no faltaba, no se parecían bastante. Entonces, bueno, pero pasó algo en 1542. 1542, el mismo piadoso Fray Bartolomé de las Casas, implorándole al rey, pues pidió que no fuesen utilizados más los indígenas en el Museo de las Perlas, porque se estaban muriendo muy rápido, ¿no? Entonces, en 1542 surgieron lo que se llaman las nuevas leyes de India, que prohibía el uso, digamos, de los indígenas en el Museo de las Perlas. Y resulta que entonces ahí estaban los africanos, que se pensaban que no, los africanos estaban dedicados a otras cosas, al pastoreo, o sea que los grandes pastores del, digamos, del, del, del mundo son los, los africanos, a las labores domésticas, y, y también los africanos servían para capturar indígenas y esclavizarlos en, en, a nombre de los, digamos, de los europeos. Entonces, eh, 1544-45 es el año en que el campamento perlero del Cabo de la Vela baja hasta la cercanía de Riohacha, ¿sí? Tanto la ciudad de Nueva Cádiz de Cubagua como del Cabo de la Vela eran ciudades efímeras, no, no hay agua, no hay agua, en el cabo, por el Cabo de la Vela no hay río, pero se encontraron un río caudaloso, bueno, caudaloso en ese entonces, en 1544-45, era el río Hacha, el río Ranchería, que es la principal fuente de agua del departamento de La Guajira, muy caudaloso en ese momento, ahorita es un hilito de agua que, bueno, desafortunadamente quedaron 26 kilómetros del río Ranchería atrapado en la megaminería del carbón, entonces eso, eso es incompatible, ¿no? Pero bueno, eh, ¿qué pasó a partir de 1542? Comenzaron a reemplazarse los, los, los africanos esclavizados por los indígenas en el Museo de las Perlas. Tra el mismo trato, es un sistema esclavista, no es una cosa romántica que, que los pescadores de, de Cubagua eh, fundaron la Riohacha, como dicen algunos cronistas, cronistas muy europeizantes, entre otras cosas, ¿no? Eurocentristas. Y una cosa, no, era un sistema esclavista de buceo de perlas, ¿sí? Que primero esclavizaron a los indígenas y luego esclavizaron a los africanos. Así de, así de sencillo, ¿no? Pero de todas maneras, para que se diese ese cambio total de los indígenas por los africanos, pasaron 25 años. Y la, y la corona tuvo que hacer cuatro visitas que están documentadas. ¿Por qué se demoró tanto? Porque es que se sentía en la mente que los únicos capaces de hacer el museo de perla eran los indígenas. Pero se llevaron la sorpresa que los africanos rindieron mucho. O sea, lo que hacía un africano equivalía casi lo de tres indígenas, ¿no? De, no sé, condiciones de capacidad pulmonar, algo así, de la genética. Entonces, eh, vamos para adelante, vamos para adelante. Entonces hubo una, una llegada en masa de africanos por la demanda de las perlas, cantidades, ¿sí? Cantidades de africanos llegaron y se decía que, que Cartagena era el, digamos, el, el puerto negrero por excelencia, pero allí se pagaban impuestos, ¿no? Ahí se pagaban impuestos y había que eh, sellarlos, marcarlos, pero por acá por la Guajira no, porque pasó algo interesante, miren. Cuando se muda el campamento perlero de allá de las costas de Venezuela, frente a la isla Margarita, ahora acá desde Cubagua, al Cabo de la Vela, ahí se va desplazando dentro de la misma gobernación de Coquibacoa de Venezuela. Pero cuando se pasa para Riohacha, hay un problema de límites, porque precisamente el río Ranchería es el límite del territorio ancestral de lo que se llama hoy el etnio Guayú, eh, que va del río Ranchería al río Limón en Venezuela, es un pueblo binacional. Y entonces, cuando llegan a Riohacha, resulta que prácticamente se están saliendo del territorio venezolano. Y Riohacha queda en disputa entre la gobernación de Coquibacoa, Venezuela, y la gobernación de Santa Marta, ¿sí? Que posteriormente pues, se independiza, como, pero eh, llega el momento en que el rey eh, dice, no, ustedes pertenecen a, a Santa Marta, a Santa Marta. ¿No? Pero bueno, ¿qué, ¿cuál es la importancia de Riohacha allí? Es que ese río Ranchería nace pues, en el municipio de San Juan, en la Sierra Nevada, 3.885 metros, recorre varios municipios, zona concesionada a la megaminería, pero hay una zona en La Guajira en que el río Cesar y el río Ranchería fluyen en sentido contrario. Y el río Ranchería viene a desembocar en el Caribe, pero el río Cesar desemboca en el río Grande de la Magdalena. O sea, que el río Magdalena nace por allá en el interior del país y desemboca en Barranquilla, en la, digamos, en Boca de Ceniza. Entonces, ¿qué pasó? Que se pensó ya en Riohacha como una ciudad permanente que a través de la navegación se podía acceder al interior del país. Esa es la importancia estratégica de Riohacha, ¿no? Y que había agua potable, había agua potable. Entonces, en Riohacha ocurren muchas cosas interesantes. Vamos a ir pasando. Todavía llevo 10 minutos, creo. Bueno, esa es la ruta de la esclavización. La ruta de la esclavización. A propósito de la trata, está documentado entre 12 y 14 millones de africanos fueron arrancados del África, transportados de una forma muy particular, ahorita entramos un poquito en detalle de eso, y en la travesía murió entre el 10 y el 15%, estamos hablando de 2 millones de seres humanos. Entre otras cosas, la carga, se aseguraba la carga, es decir, que si se enfermaban y se morían, no pagaba el seguro. O sea que si se enfermaba, había que tirarlo al mar y reclamarlo como carga perdida. Así de ese tamaño era la cosa, ¿no? Y entonces, ¿cómo se transportaban? Había unas embarcaciones que eran de embarque compacto, así lo llaman, ¿no? Es decir, iban acostados, de costado, amarrados por las muñecas y por los tobillos, ¿sí? Y eran estivados, y el espacio reservado para cada uno de ellos era más o menos el espacio de un ataúd, más o menos, ¿no? Entonces, ahora las mujeres iban aparte, no por privilegio, sino porque podían ser accedidas sexualmente, y eran violadas continuamente toda la travesía, que duraba varios meses, ¿no? Entonces, ¿qué pasaba en ese transporte? En ese transporte tan horrible, que bueno, que iban amarrados, entonces se vomitaban los unos a los otros, diarrea los unos a los otros, algunos se morían, o sea, algunos se morían y demoraban a veces varios días en sacarlo porque estaban amarrados, ¿sí? Y dentro de esa embarcación, las escotillas eran unos olores insoportables, denunciaban los mismos marineros. En esas condiciones, pues se transportaban, ¿no? Esa es la ruta de la costa occidental de África. Ahí hay unos colores que indican las colonias, British, Portuguese, French, Spanish. Ahí están más o menos los sitios de donde salieron, a dónde llegaron. Y bueno, en este proceso de la colonización, ellos, bueno, era el negocio, los dueños del negocio, fundaban sus ciudades, ellos le cambiaron el nombre a todo, o sea, le pusieron los nombres, por ejemplo, el Cabo de la Vela se llamaba Nuestra Señora Santa María del Cabo de la Vela. Entonces, cuando se bajaron a Riohacha, Nuestra Señora Santa María del Río de la Hacha, ese era el nombre completo de Riohacha, del Riohacha, ¿no? Entonces, ellos se apoderaron del negocio y de las leyes y formaron sus ciudades, ¿no? Pero entonces eso era como especie de una pirámide, ya lo había dicho, una pirámide económica, social, pero también racial, ¿sí? Así más o menos, igualito, es Colombia actualmente, ¿sí? Actualmente. Colombia es un país centralista, clasista, racista, centralista, clasista, racista, con un poder central de hombres blancos allá en la montaña, y no es casual, no es casual que los pueblos más pobres y más atrasados sean el Pacífico predominantemente afro Y la Guajira predominantemente afroindígena. Resulta que cuando se dio la abolición de la esclavitud, se le dio un montón de plata a los esclavistas y los esclavizados que no podían ni aprender a leer ni a escribir, que se les restringió su religión, su cultura, quedaron sin un peso, quedaron parados. Entonces, a eso se debe, a esas raíces profundas, se debe, digamos, la, la pobreza de esas regiones, ¿no? ¿Sí? Pero bueno, entonces, eh, vamos a ir avanzando. Tengo un enemigo del tiempo acá. Bueno, mire esto. 1565 asomó a las costas de Riohacha una flotilla de corsarios ingleses al mando de Juan de Aquiles formada por cuatro navíos. El capitán solicitó permiso para vender unos negros esclavizados que traía, pero como le fue negado, amenazó con desembarcar 400 de sus hombres para arrasar la ciudad. Después de dos días de espera por una respuesta positiva, se acercaron al puerto defendido solo por 70 hombres. Los ingleses procedieron a desembarcar y durante 12 días estuvieron negociando los 1.200 esclavizados y las mercaderías que traían bajo la amenaza de incendiar el pueblo. Así el cabildo y los vecinos pagaron el trato obligado con oro y perlas. Esto está documentado en fuentes primarias. Y eso es comercio ilegal, eso no es por Cartagena. O sea que por Riohacha y lo que se llama hoy Dibuya, que es Nueva Salamanca de la Ramada, entró tal vez más africano que por Cartagena. Pero eso no, eso no está documentado. Esto es sin pagar impuestos. Imagínense 1.200 esclavizados en 1565, donde Riohacha no tenía ni 4.000 ni 5.000 habitantes, por ahí 5.000 o 6.000 habitantes. ¿no? Entonces, ahí se ve la fuerte afrodescendencia, digamos, de Riohacha. ¿no? Ahora, en La Guajira ocurrió algo muy especial también, y es que no todos los cimarrones, cimarrones se llaman los que se escapaban, los africanos eran rebeldes desde su captura, la travesía Y nos ta bibo directo for di Universidad di Aruba. Un rato pasa nos tatin locual cu ta tuma lugar seminario cu a cuminsa for di tempran aki na caba for di 8 or mainta y esaki lo continua te cu 5 or di atardi, unda awe ta celebra e parti di conexion, diversidad, cultura, e lasonan cu nos tin tanto cu Riohacha, cu Colombia, cu Venezuela, pero tambe 5 aña di existencia di Fundacion Rancho tambe, cu ta haciendo e seminario aki posibel cu oradornan tanto local como internacional. Un rato pasa boso a wak tambe locual cu ta un di e invitadonan di honor awe pa hiba palabra durante un dia cu asina hopi informacion. Nos ta invita pa keda cu nos aki rato, nos tin dos ruman cu a nace na Riohacha, cu ta hopi, ta hendenan prominente den nos comunidad, hopi famoso, cu ta bin conta di e lazo estrecho cu te awe nos tin, por ehempel, cu Riohacha. Aki rato. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Broken! Ever since I started wearing hands-free Glide Step Skechers Slip-ins, my other shoes are useless. With Skechers Slip-ins, I just step in and they're on. Try Skechers Slip-ins. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Habla de que eran salvajes en grado extremo, sin atavío algunos, así textualmente, ¿no? Los indígenas, o sea, que andaban sin desnudo, como decía, ¿no? Entonces, bueno, ahí sucedieron muchas cosas y la herencia africana, la herencia africana es muy fuerte en toda la costa caribe y bueno, lo que pasó allá es muy similar a lo que pasó acá, en la estas islas de Aruba, Bonaire y Curazao. Creo que en 1634 Curazao era un puerto minero también, ¿sí? Y había un flujo muy especial. Ahorita en una entrevista que me hicieron para la televisión de Aruba, yo decía que Castillete, que es un puerto en La Guajira, es detrás de la, de la, digamos, de la, de la cabeza de La Guajira, en la frontera con Venezuela, Castillete es más cerca a Aruba que de Castillete a Maracaibo, ¿sí? Entonces ahí hubo un flujo grandísimo de Castillete a Venezuela a comienzos del siglo veinte, con esclavitud indígena de los indígenas, esclavitud indígena, lo que por aquí llaman esclavitud roja, pero también con estas islas, ¿sí? Por estas islas. Entonces, los nexos históricos afro son muy fuertes, son muy fuertes, ¿no? Entonces, desafortunadamente, eso es lo que nos pasó. ¿Cómo vamos de tiempo, señora moderadora? Se acabó el tiempo. Bueno, a ver, ya les he hablado de todo eso, pero quiero cerrar con lo siguiente, quiero cerrar con lo, con lo siguiente. Resulta que la ONU recientemente, la ONU recientemente clasificó el crimen más grande contra la humanidad, con esto cierro, me permite. Seres humanos reduciendo número, evaluados transportados, etcétera, etcétera, ya eso se los había dicho, transporte inhumano, pero miren esto. El 25 de marzo del 2026 la ONU aprobó una resolución histórica. 52 países abstuvieron, incluyendo varios países europeos. 3 países votaron en contra, USA, Israel y Argentina. ¿Sí? Pues USA, liderada por el que sabemos, Israel, liderada por el que sabemos también, y Argentina, liderada por el que sabemos, 3 supremacistas blancos. ¿Sí? Entonces votaron en contra de que la trata de... Y nos ta bibo directo for di Universidad di Aruba. Danki pa acompaña nos mainta y manera nos a splica caba e seminario ta going on te cu atardi esaki lo culmina, pero cu invitadonan tanto local como internacional awe un dia amplio di informacion, di conexion y di lasonan cu ta uni nos tambe den Caribe. Hunto cu mi dos cara conoci nos ta mete awe nos colega. Tur ta yes. colega, as a matter of fact. Y nos ta welcome tanto Marjorie como Farita, danki pa acompaña mi mainta. Pa nos honor di tin boso, boso tambe ta parti di un bunita celebracion di 5 aña tambe di Fundacion Rancho, pero tambe di conexion y diversidad y unificacion, di union ta haci forsa y nos tin e, por ehempel, cu Colombia, cu Venezuela y nos rumannan den Caribe. Danki pa acompaña nos, Farita, pero m'a comprende cu e historia ta uno conecta di Rio Hacha cu Aruba. Esey ta berdad. Wel, danki Xiomara pa e espacio y naturalmente bo mester nos ta bay bek den rais manera nos ta yama. Si, nos storia ta algo unico pasobra mi mama, bo mester e ta colombiano, el a bin cu diesocho aña, el a haya regalo di mi wela, anto el a bin di e dia cu el a yega e di aki nan mi ta keda, mi no kier bay bek Colombia, mi wela hibe tog, el a dicidi di bin bek. El a casa cu mi casá, cu mi, cu mi, cu mi tata. Anto asina nan, despues di casa, nan a dicidí cuminsá haci un famia. E ora Marjorie ta e di tres ruman cu mi tin. Anto Marjorie tabata un di su partonan mas difícil cu el a hera bai fe di e mundo aki. Anto e ora el a dicidí cu si sali na estado bek, e ta bai Colombia, pasobra e ke muri na su pais. Aunke ta ta stima Aruba pero semper bo mes ta tog bo pais ta keda bo pais. Anto el a dicidi di bay enanan na estado di shete luna ma nace a yenanan a malase bo mes a een twee drie mane cu nada un pasa un di e miho partonan ke tabata tin y pesey a malase na Colombia di shete ruman cu nos ta tur e restonan a sali kinan dus ami ta e clase aparte. E unico. E unico. Pero entre otro Nos konosé bo i tur hende sa ku bo ta hopi stimá den nos komunidat. Niun hende ta ta sa, kisas poko sa, e storia di bo kon bin bo a nase ayanan i pakiko bo a nase ayanan. Pero en kambio, Marjorie, abo si ta te parto difísil, a nase akinan, bo a nase akinan. Bo ta, nos ta bisa, e arubiano di pura sepa ku bo lombrishi di era akinan den suelo di Aruba. Pero abo ta dividí entre dos nan akinan. Bo tin un pia ayanan i un pia akibanda. Korekto, si. Ultimamente mester a haya paspoort pasobra parse ku Colombia a bira hopi estrikto. Si bo a nase na Colombia bo mester tin paspoort aunke bo no a yega di biba einan at all. Un fout ku mi mama hasi ta ku mi mama no a inskribí mi ora ku mi a nase. Dus ora ku mi a bai pa mi paspoort tabata ta un Caminda di cruz cu mi mester a cana pa mi por yega asina leu. Pero awendia ora aki mi tin mi paspoort colombiano y te hasta cedula. Yeah! Dus mi no por keha. Dus el a bay door despues di tanto lucha el a dura mi un aña pa mi por haya mi paspoort colombiano. Si. Yeah. Pasobra manera hoy en dia bo ta haya cu door di cu nos Facilidadnan di hospital, hopi babynan cu ta prematuro, cu nan tin problema, nan ta wordo manda cu air ambulance bay Colombia. Anto ora bo ta haya e mesun problema, pasobra e chikitin ta nace na Colombia, pero e no ta Colombiano. Entonces e ora hem semper e famianan aki tin masha problema, pasobra nan mester schrijf nan e na Colombia. Y e problema di Colombia ta manera si nos biaha, Farita, nos ta biaha, semper Farita ta wordo saca di e grupo pa wordo registra. na airportnan. Semper. Farita Juan, ata mi kie mi ta bisa, pasobra dor di ku bo tin afkomst di Colombia, semper tin e problema lastimamente di e droga. Dus e ora semper Farita ta esun ku mester Problema bai Merka, mester problema yam'é, semper. nan ta ben paden, kita paña wak unda bo tin droga skondí. Dus het is, het is wel, e tin su voordeel, pero e tin su nadeel. I mi ta haya Farita ta esun di nos famia esun ku mas. Laga nos bisa tog lazo tin cu Colombia. Semper el a bay Colombia, e conoce tur nos famia y abao Mi nan. wela su nomber. Mi wela, e tin e nomber di Farita, mi Mi wela, wela, cu trouwens tambe Fara. tabata artista na Colombia, tabata skibi, ke cu una cos cu nos nunca ta ta sa cu e ta, e influencia ta asina grandi. Dus awo ki nos ta, nos dos aki nan ta sinti cu nos ta bay bek na un raiz cu ta di berdad, cu nos tinele cu ami nunca medio medio a worry, aunke semper como. Persona bo ke sa di unda bo ta paso ami ta kere bisa mi di unda bo ta pa mi e ora mi por bisa bo ken bo ta si bo no sa di unda bo sali bo no por sa kiko bo tin den bo dus ami semper tabata interesa den Colombia biaha hopi na Colombia ku mi welanan tambe anto ayanan mi tabata kana wak kiko mi ta sinti kiko ta hasi mi colombiano. Anto mi tin hopi afinidat ku e músika, e boleronan, e romantisismo ku tin na Colombia. Anto einan mi ta ripará mi desensia, ku esei ta algo ku semper a hunga un ròl grandi ku mi. I e bunita ta di Clifford, mi ta haya, mi ta aplaudié ku el a kuminsá ku esaki pa por tin e lasonan entre Aruba ku Colombia, pasobra mi wela tabata un komersiante masha grandi mes, e tabata bin ku bultonan grandi, karganan grandi di Colombia, tela ku kontra, despues ta ta hiba licor djaki pa Colombia. E ta ta bin di Cabo de la Vela ku barkitonan chikito. Kada ora trese merkansia. Anto e ora asina bo tabata tin e lasonan mas intenso i p'esei Clifford ku a trese esaki bèk, mi nan ta bisa bèk den root, mi ta aplaudié i mi tin un admirashon enorme p'e pa tur e trabou ku e ta hasiendo pa asina duna nos e konekshon. I bo ta wak tambe den e tempu di por ehèmpel pandemia ora ku bo ta wak ku hopi di lokual ku nos ta konsumí, dus e parti di konsumo di kuminda, Vooral einan bo ta wak unda ku e parti importante di konekshon, por ehèmpel ku Riohacha, Colombia, fruta i berdura e mihó preisnan. I te awe tambe ku bo ta hayel atrobe ku nos ta meimei di un guera tambe na Medio Oriente, bo ta wak atrobe ku ora ku un merkado sera, ku ta un merkado nos ta depende hopi di dje, por ehèmpel ku ta Merka, nos tin serka di nos e otro merkadonan akinan. I pakiko no? I si nos bai bèk den historia, loke un ratu pasá Martin Ku Guillermo trese dilanti di indjannan di Wayuu, e konekshon semper ta ta ei. Aruba semper ta ta e hub, no awo, di e tempu no e kaba. Nos ta ta tin e rumannan aki di di laso mes ku e ruman i tur e tribunan diferente ku nan por ta, tur ta ta deal ta tin komersio kaba. Korekto. Sí, mi ta kere ku hopi hende na Aruba no sa kon grandi e kolonia, no ta e kolonia kolombiano ta na Aruba. E ta un di e grupo mas grandi di personanan ku a bin di afó bin biba. I akinan bo ta bo ta kere ku ta nan tambe ta desendensia di Colombia. Mane mi wela, e hende tabata bin ku barku chikitu, hende muhénan so, nan ta bin kinan. Mi wela tabata karga un revolver, anto e tabata hasi komersio, e tabata trese kos di Colombia, kos di Aruba i hiba nan bèk. Dus pa sali di bo pais pa buska bienestar, buska grandesí bo mes. I den esei tambe bo haya ku e lasonan ku e hende ta bin biba akinan, pasobra mi wela no tabata kier pa mi mama kasa ku un kolombiano, pasobra e tabata bisa ku e kolombianonan nan ta fiel den nan matrimonio, ta ke un rubiano, el a haya un èkte rubiano ku ta mi tata. Anto esei bo ta haya ku semper tabata tin i oy en dia tur e muhernan ku a bin hopi di nan konosé, tur ta amiga i awoki mes den e komedia ta Muchanan ku a nase di amiganan di mi mama. So mi sa si Xiomara sa ku nos ta bai presenta un obra na Riwacha. Oh, no, no, konta mi di esaki. Si, pasobra e doshen aña ku ta bai tin ku e wayunan ta selebrando, anto e ora Aruba tambe kier a trese algo, e ora Clifford a pidi pa nos por hasi un obra ku Desiree Correa a a hinka den otro, anto e ora a nos, nan a pidi nos, bo sa, crème de la crème, pa e ora partisipá. Dus nos tin un elenko, mi ruman hòmber tambe ta partisipá, Marjorie, ami, bo tin Fatme, Rigo tambe ta partisipá i Ramon tambe ta bai aktua den dje, i Destry ku ta yu di Desiree tambe ta aktua den e obra. Dus e ora asina nos ta bai representá Aruba den algo ku mester pas, aha, ya, i ku tin di haber Cu historia tambe, no? E ta un un anecdota of un. E ta un un storia. Un storia real di di Wayuu. Correcto. Ta basa riba bida real. Juist, ja. Anto bo sa kico mi ta bisa rapidito, Xiomara? Anos, cu nos a bisa anos di e temporada di nos edad awor aki, Nos mester ta contento cu nos mayornan, hopi di nos mayornan a bin for Colombia. So bo ta tin e mix di Colombia cu esunnan cu tabata kinanan. Esey ta eigenlijk e personanan cu a traha mas duro pa hiba Aruba na unda Aruba ta. Pasobra nan ta bisa, si, e hendenan di afo nan ta bin, pero e hendenan di afo di prome tabata hendenan studia, hendenan trahadó, hendenan honesto. Ku nan ta sa e balor i normanan. Antera esei mi ta bisa mi ta orguyoso di tòg tin mi mama ku ta kolombiano i ku mi tata tabata rubiano pa nos por tin e mix. Si, pasobra nos ta un isla mesklá. Si bo wak kuantu, si, pasobra mi ta ègt rubiano. Oké, kon bo fam ta? Bo bisa un fam, esei ta e fam di indjan. Ta kuarenta, sinkuenta indjan ta tin, aun ta tur hende. Dus nos tur na Aruba, tur hende ku ta biba Aruba ta meskla. Di hendenan ku a bin settle nan mes down na Aruba i nan a keda akinan, nan a forma nan famia, nan meng ku tur kos. Manera awor ku nos ta hasi tambe afro desendensia ku tin, ku nos tin hopi afrikanonan, bo bisa afrikano pero slavesnan ku a bin sea di Kòrsou òf di unda ku tambe ta biba akinan. I mi ta kere ta bunita si nos por papia di esei heel even pasobra bo bisa tin biaha mi ta duna lès na skol anto mi ta bisa e muchanan ken di kinan ta rubiano? Tur! 100% Rubiano. Ok, ken di boso tin un mama of tata di un pais ya tur! Dus tur y ken ta tin cu tin mama di un pais, tata di otro y nan ta Rubiano. E ora mi ta skibi un A grandi riba bordje anto mi ta bisa tur Rubiano ta un A. Anto nan tin un plus. Si bo tin un mama di afó bo ta plus één. Des ke men bo no tin solamente e cultura di Aruba pero bo tin e cultura di Colombia, Venezuela, wherever you from. Dus bo ta mas, mas culturanan bo tin den bo, mas rico bo ta. Mengel muchas nos ta. Dus e muchanan tur ta wak si asina. P'esei tambe hopi biaha mi ta compara Aruba manera un Sancocho. Sancocho ta un sopi cu ta hopi conoci, cu bo ta haya tur cos en dje, tur sorti carni, batata, tur cos. Awo, si nos, abo como Rubiano, nos tur ta den e sancocho cu ta di tur cos, y bo ta orguyosa cu bo ta parti di e sancocho ey, bo no tin problema. Pero e momento cu bo ta drif den e sopi y bo ta wak e batata blanco, bo bisa, si, pero esey no ta di nos. E ta parti di nos. Si bo sa ken bo ta, I bo ta orguyoso di dje, niun hende por kibra bo. Pasobra esei ta bo kultura, e sancochoheid, het samenvoegen di tur e kosnan hunto. Bo ta hopi mas riko ku simplemente mi ta un Arubiano. I esei ta hasi nos riku den historia, den kultura, den tradishon i selebrashon. I ta p'esei mes tambe awe Fundashon Rancho a uni tur ekspertonan riba diferente tereno, tantu lokal komo internashonal, pa bin papia pa huntu nos rekonosé Cu hunto, manera mi ta bisa, union ta haci forsa, nos ta e Aruba cu nos ta celebra awe cu nos ta. Pasobra tin diversidad, tin e mix of culture manera nos ta bisa, pero tambe aceptacion y e importante den esaki ta nos sinti nos mes orguyoso. Un pida baranca asina bendiciona shona cu nos ta bendiciona, por ehempel, cu talentonan local, manera un Farita reconoci pa hopi aña caba su talento, Un Marjorie, mi ta bisa bo atrobe, e señora kinan na su konosementu den e parti fotografia, den e parti di historia, den kultura, den komersio, komo un komersiante grandi, ta enrikesé kende nos ta. Bo ta fortifiká. Ma mi a gusta loke Marjorie bisa, kada un stinchi, un baranka ta forma ken nos ta. E no ta un, dos, tres baranka, ta Tur huntu, grandi i chikitu, ta forma ken nos ta awe. P'esei mi ke gradisí bosonan awe tambe pa ta den nos mainta den Telaruba. Mi ta kontentu ku bosonan a bin awe. Bo pone un tiki chikitu mas? Un tiki mas yo ku Tiki chikitu. Wak, nos no ta papia paso wane Clifford ta bisa, señor Rosa ta bisa ku si ku ta nos ta kompartí nos kulturanan. It's nice, sounds beautiful, pero esei no ta tur kos. E konekshon ku por tin entre Colombia ku Aruba ta grandi pasobra den pasado mi sa ku hopi politikonan a bin ku ideanan di hasi ban bisa plantashon grandi na Riwacha anto trese tur e fruta i tur e kosnan bek na Aruba, karni, tur kos pasobra e ta chikito i pa bo hasi un plantashon ayanan di fruta ta hopi mas barata ku bo hasi akinan pasobra nan tin konosementu, nan tin obra di man i e ta barata. Anto ora bin bende nan aki. Dus ke mi union no ta solamente pasobra mi ta parse ken. Pero ta bai kiko Aruba por saka di esaki pa nos, paso nos ta full dependiente di tur kos ku ta wordo importa di afó. Dus e e kos akinan no ta solamente e kultura, pero tin di haber tambe kiko nos por haya di nan. Haya konekshonnan, haya produktonan, paso otherwise nos ta muri, paso nos no tin nada, ni un tomatiko. Esunnan esunnan ku mester ta interesá ta supose habri nan horeya awor aki i partisipá. Sí. Korekto, i e ta henter dia ke mi ainda boso por yega aki nan Sí, ainda sí. Hopi danki na e rumannan hermosa kinan ku nan ta hasi nos kontento ora mi wak nan. Nan ta hende muhernan di bèrdat empoderá i nan ta hende muhernan ku ta representá nos dushi isla di Aruba. Aki rato ora mi ta bèk nos tin muchu mas pa un dia di hopi informashon ku danki na Clifford nos ta huntu ku nan awe den e seminario kinan. Aki rato. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa conta nos di nan bida. E bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y nos ta bek casi den e parti final di otro edicion di Nos Mainta, un mainta special, bibo y directo for di Universidad di Aruba, caminda ta tumando lugar un mini simposio, masha bonito mas hopi interesante, y e autor tras di esaki, esun cu a hinca tur cos den otro, mi tin e placer y honor di combersa cune, Clifford Rosa. Con bay Clifford? Bon, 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 si, bon, bon Mi ta dia. kere ku abo, mirando bo ta drenta, bo ta sali, bo ta wak, bo ta sigui. Mi ta sinti, mi ta sigur ku bo ta sinti bo hopi orguyoso i felis i pabien ku boso di tres lustro. Si, danki, danki Ivan, pero tambe danki na ful e elenco aki di Nos Mainta i danki sigur na Telearuba pa duna nos e sosten aki, pasobra e ta maraviyoso. pa por tin e kolaborashonnan aki pasobra unda ta ku nos ya bo ke pa nos komunidat nos públiko televidente mira kosnan ku ta pasa i mi ta kere kada bia ku nos haña oportunidat pa ta den nos meinta òf nos meinta serka nos ta momentonan sumamente importante. Di ki banda ku bo bir'é e ta importante e ta hopi interesante e si mi por kòrda bèk nobo nobo ku mi a konosé bo personal. Ta un campaña cu bo a core asina grandi den diferente generacion di gobierno, cultura, intercambio y poco poco e ta cristalisando. E ta cristalisando, Ivan. Anto esey eigenlijk ta di aprecia sigur e empeño. Mi ta bisa si e ta un trabou toch boluntariamente cu mi Hasi y mi ta sumamente orguyoso awe di por a hasi e trabou aki cu al mi cuerpo. Mane e ta zona mane campaña si, pasobra e ta un un proyecto cu nos a inicia eigenlijk pa djis conserva un tiki informacion cu a sali den Museo Arqueologico na 2009 y awe eigenlijk nos kier papia cu nos lo por ta un instituto pa duna siñansa di nos herencia na nos generashonnan ku ta bin i ku t'ei, pasobra tin bia nos a ripará ku nos generashonnan presente mes falta un tiki di su herensia i falta su amor mas pa su. Poko mas krese e interes pa haña sa mas. Sí, i e manera ta bisa sí, e ta algu ku nos por papia awor ku un tiki mas mirando e futuro. Pasobra awe nos por bisa ku ya, manera ku boso a hasi awe meinta, boso a presentá e bunita revista aki, Ser Caribe, e ta algo uno, nos ta orguyoso di ta Arubiano, nos ta orguyoso di a nase riba baranka aki i kòrda ku nos ta konektá ku diferente otro parti den e área aki di Caribe. Dus p'esei komo Fundashon Rancho nos ta sumamente kontento ku nos logo tambe ta aki riba nan i nos ta, ya, protagonista eigenlijk di e Parti di literatura di diferente idioma, di diferente manera kon nos por presentá eigenlijk nos historia, nos herensia. I Ser Caribe, zekermente ku e ta multikultural. Anto e nanan ta lokual ku nos ta bin ta papiando hopi tempu riba dje, di e sistema multikulturalismo ku nos tin den e bario di Rancho. I eigenlijk e nan manera pa universidat semper nos tabata ta òf ta eigenlijk e laboratorio bibo pa por Bin den kontakto, mishi, hole i ta ku e herensia di Aruba, kual ta Rancho, Oranjestad i Aruba en su totalidat. Pakiko? Pasobra ya, manera aña pasá nos a papia di Aruba National Trust, nos ke konsientisá ku nos sistema di naturalesa tambe ta importante, nos herensia di naturalesa ta importante, nos herensia kultural ta importante. Awe e tambú a zona Exactamente, den mi ta e kòrda ora aula nos ta aki habriendo nan. e programa, E no ta ta ki bunita pasa esei. E ta e ta gewoon increíble. Sí, sí, ta duna emocion hopi bunita mes. Sí, e ta increíble y mi ta bisa cu nos ta sumamente orguyoso cu nos por mira e traspaso di conocimento tambe di señor Vicente Ras cu ainda ta na bida, danki Dios, Danki Dios. cu e Dios lo tene generacion cu el forsa a pa si. crea ta apto pa presenta su mes. I duna un presentashon manera ku el a hasi awe ta duna mi un un garantia ku nos trabou pa konservá parti di nos herensia ta den bon kaminda. Pa si mi pidi bo un sinopsis di loke ta sosediendo parti paden pa asina ki nos hendenan por tende i by the way bo por bin te atari i bin presensiá esaki. Korekto. Lokual ku nos tin awe meinta ta diferente presentashonnan, un di nan tur ta tin di aber ku e afrodescendiensia. Pakiko sobra uno ta, ya, trobe Papiando di herdenkingscomité of eigenlijk di slavernijverleden, e pasado di sclavitud ta importante, pero bo ta wak esey den Caribe y bo ta wak esey den tierra firme, dus na Venezuela of na Colombia, dus den tierra firme, Panama, dus bo por wak den diferente aspecto e influencia afro den nos cultura. Dus ta algo cu nos mester por comprende tiki mas di nos afrodescendiensia. Y p'esey nos ta bisa cu e ta hopi importante e presentacion ban pone di Martin Lopez Gonzalez cu ta papia asina bunita di e yegada di e afronan of e africano den e region. Anto con nan a mengua tambe cu e indigenanan cu tawata ta ariba diferente isla, pero tambe na tierra firme. Anto asina bo ta mira un convivencia Úniko, un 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 mix ku bo ta bisa ku ta ya ta di ya e ta e ta maravioso. Pero p'esei nos por papia awe tambe ku nos tin e honor di presentá ku nos a yega den un akuerdo ku Tiara Simons ku ta un antropóloga. E tabata poko tempu un par di dia na Aruba pero e ta biba na Hulanda i Su profesionalismo el a duna nos e ok cu e ta bay duna sosten na fundacion. Anto esey eigenlijk ta e tarea pa e fundacion awoki prepara su mes profesionalmente, ya, mehoransa den digitalisacion, pero tambe den e informacion cu nos ke comparti cu nos comunidad y educa nos comunidad di su mesun herencia. Anto esey mi ta kere ta bay ta e e e asset, manera di bisa, e punto agrega na Fundacion Rancho awor aki pa traha pa nos instituto. Combersando cu bo Clifford mi ta hiba e pensamento cu den nos generacion di awendia ta sinti falta di e conocemento aki riba diferente nivel. Mi ta sigur cu como fundacion mirando tur esaki boso ta haciendo hopi di boso banda pa yega na cristalisa e informacionnan aki pa nos generacionnan cu ta bay sigui bin conoce e raisnan aki. Sigur, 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 nos por wak nos socionan laga bia mi asina den e lucha aki ta diferente nan, diferente nan ta, pero un di nan sigur nos tin cu papia di Archivo Nacional cual nos tin un relacion tremendo, nos tin Biblioteca Nacional cu nos relacion tremendo, nos tin Departamento di Cultura cu nos relacion tremendo y asina ey nos por wak tur e diferente Colaboradornan cu nos tin, anto p'esey trahando hunto nos por crea miho informacion cu comunidad tin mester pa educa y e scolnan tambe, no? Clifford, manera cu nos a anuncia den nos pronostico di tempo awe meinta entre dies or y dos or nos ta spera un poco yobida y ta haci cu nos tin cu cera e conversacion aki un rato paso e ta yega atrobe, e ta na caminda atrobe. Osa, esey ta orguyoso. Orguyoso, ke bendicion cu nos ta haña aki. Nos ta pasa parti paden caminda e parti di e mini seminario ta tumando lugar. Nos identidad y e ta un forma cu nos ta mira mundo. Anto pa bin cos un otro parti importante ta cu bo ta migra, bo ta Adaptá bo i bo ta integrá na e kultura nobo, pero nunka bo ta laga di ta ku bo tabata ántes. Por lo ménos ami en todo kaso tren mi sinti mi kolombiano, mi sinti mi riwachero, mi ta kome mi aros ku kamarones, no, mi ta kome diferentes otro plato di Guajira, keto bai, no, kada tantu tempu. Mi mes kos ku ta gusta mi frikadèl i mes kos ku gusta mi sòpi mondongo, tambe tin añanan. Ketu bai. Ya, esei ta hopi importante pa nos tene kuenta kuné, ku bo ta keda ku bo raisnan di kaminda ku bo ta biba. Anto, dje dje nan e e konklushon ta bin, i esei ta posibel ku en realidat bo ta bo ta pertenesé na dos lugar. No, ami sinti mi ku mi ta pertenesé na Riuache i ku mi ta pertenesé na Aruba. No, bo ta haña ku bo ta parti di tur dos lugar. No, i dikon mi sa esei? no solamente pasobra ku sa biaha bai ayanan, pero tambe pasobra den kurso di tur e añanan. Ora bo a yega Aruba na aña 1952, ke men e aña aki ta 74 aña ku tribu na Aruba. Ku m'a biba mas na Aruba ku m'a biba na Riohacha. Pero tòg bo ta keda ku bo kontakto tambe na kas, bo ta keda ku bo kontakto ku bo lugar sabí kaminda bo ta biba i bo ta sinti en bèrdat ku bo biba ku dos sorto di alma den bo kurpa en bes di un solo. Anto awor e un dado momento cuando mi sa hoor mi bai Hulanda, mi bai anan mi bai studia spañol na Universidad di Amsterdam y ta resulta cu na Universidad di Amsterdam e momento ey tabata tin un docente cu tabata yama Raul Reuber. Enton Raul Reuber tabata duna nos banda di ta acorda gramatica historico ta duna nos y tabata duna nos tambe abai papiamento. Anto ei ta kaminda mas interes pa haña pa e idioma, pa nos idioma papiamento. Ariba un nivel akadémiko. Nos nos a tabata traha a base di tekstonan na papiamento, anto ku nos tabata analisá nan i for di einan a bin tambe e idea pa buska manera di bin ku ortografia uniforme pa papiamento, pasobra e tempu nan ya tur hende skibi papiamento manera ku nan ke. Mi ta para ku mi mira e palabra yu skibi komo dies manera, e palabra yu. Anto ora ku ta bisa no, skibi un solo forma. Anto ora ki nos tin yu na Kòrsou, y u i nos na Aruba ta y i u, yu. Asina nos a e nan sa kuminsá ku esei. I mi a mi a Mi a siña serka Raul pasobra el a inkulká nos e importansia di lenga papiamento. I ei ta kaminda ku kuminsá mi a kuminsá ku mi amor pa pa e lenga i ku mi interes pa biba papiamento na un nivel osea hopi mas haltu ku loke nos tin. Ban skirbi mas, mi ta tradusiendo awor, mi ta sèt loke mi ta hasi, tradusí literatura mundial. Ora ki no kere kuminsá ku Le Petit Prince di Saint-Exupéry, ku ta un buki ku despues di Beibel ta e buki mas tradusí na mundu. Na mas ku seishent piko lenga di mundu Le Petit Prince ta tradusí. Anto unu kuminsá esei na papiamentu tambe, na nos por les'é na papiamentu. Un obra maravioso, masha bunita mes. Si aki esun na banda derecho ku ta tabay ta Adi Martes. Nos tabata riba den mesun kas pero di studiante na Hulanda. Ami ta pará na mei einan. Anto e otronan, e dosnan ta hende di Indonesia i esun banda di Spaña, spañó. Anto ei bo ta mira kon bo ta den henter bo bida bo ta bo ta topa ku hende nobo i bo ta integrá na e lugar ku bo ta bai. Anto asina m'a bin fia Raul Reuber pa bin haña importansia tambe di papiamentu den mi ku m'a sigui kuné. I ya, nos por bisa te awe ta e kos mas importante pa mi, pasobra nos lenga papiamentu no ta solamente nos lenga di komunikashon ku nan, e ta nos lenga di bida, e ta nos identidat. Si mi bisa bo ki komo ta rubiano, mi ta imaginá ku nos por bisa ei pasobra mi ta papia papiamentu. Esei ta rubiano. Pasobra bo por a nase manehando na Riohacha, pero tòg papiamentu ta bo identidat awor aki. I no tantu spañó, sino ku bo a studia tantu spañó komo papiamentu ta. Esei ta hopi importante pa nos sa. Nos tempu a pasa a pasa kaba. E ora ei m'a haña, en todo kaso, mi ta kab'é ta bai lihe, m'a haña e importansia di e lenga i m'a sigui traha den e esei a bira en realidat loke nan ta yama na hapones mi ikigai, esta e mi propósito di bida. Pa mi, mi propósito di bida ta en realidat papiamentu. Fuera di por biba salú, esaki ta gana tur mainta. Sigui mi ehèmpel. Sí. Anto, te ainda, a kaba di pará, aki na kuater luna mi ta hasi 84 aña, mi ta mi na sèptèmber, pero mi ta pará aki na ketu bai mi ta den akshon pa nos idioma papiamentu, dunando charla, dunando lès, Kasualmente, siman pasá mi a tuma un lès na studiantenan di un kurso ku ta tin na biblioteka tokante tradukshon. Y pa nos sigur sigur ta un placer pa ta bibo y directo aki na universidad, pa asina cu nos presenta otro edicion di Nos Mainta. Masha masha danki, Xiomara. Feliz dia, bon siman y djaranson cu Dios su poder nos ta topa bek den otro edicion di Nos Mainta. Awe den HR nos ta bay papia di trabou, pero no di cualkier trabou, sino trabou voluntario. Awe hunto cu nos nos tin di Hospice, Matsi van Oers y tambe Shari Wenterdal. Matsi cu Shari, welkom, bon bini. Nos ta bay papia awe di trabou voluntario. Contami un tiki mas di Hospice. Kiko sa, kiko ta e meta di Hospice? Ok, danki pa e invitacion. Nos ta hopi proud to be here. E hospice ta eigenlijk un cas manera mesun cas, pero ta un cas pa hendenan cu ta den nan fase final di nan bida. Nos tin un team cu ta un team cu nurses y voluntarionan cu ta duna cuido y sosten na e nos ta bisa huesped cu ta bin cerca nos y nan famia. Y nos ta traha hunto cu huisarts. Dus eigenlijk ora bo ta drenta e hospice atardi E ta un un cas, manera un cas. Y semper tin hende cu no por keda cas pa nan haya e guido necesario. Y ora ey pa hendenan asina e ta e cas ta abri. E ta bira un famia completo di tur persona cu ta presente. Esaki ta inclui tambe trabao voluntario, manera mi a comprende? Por contame kico esaki ta encera pa un voluntario cu ta forma parti di bosonan? Nos ta traha ya caba desde 2018. Ku e professionalsnan i e volunteers. Nos semper ta gusta bisa ku e volunteersnan ta e cherry on top di e kuido ku nos ta duna. Vooral pasobra e ta un ya un etapa un tiki no dificil pero e ta e ta tog delicado. Anto e voluntarionan t'ei pa ta un extra man, un sosten, un orea, tin biaha un hende.